السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله غناخدو la page 28 le livre de mes apprentissages en français المستوى الثالث. Nous allons apprendre deux nouvelles lettres de la langue française, la lettre F et la lettre V. La lettre F et la lettre V. J'écoute et je repère. J'écoute et je repère. نحدد أسمع وأحدد. repère أحدد. écoute أسمع. F V. F, la lettre F, la lettre V. La lettre F, la lettre V. Du café. Un cheval. Du café, un cheval. Frappe les syllabes, puis repère le son qui se répète. Frappe les syllabes et puis repère le son qui se répète. كنحدد المقاطع، كنسمع المقاطع وكنحدد الصوت اللي كيتكرر، الصوت المقطع اللي كيتكرر او المقطع الصوتي اللي كيتكرر. Première image, la farine. La farine. Une fusée. صاروخ. دقيق. عندنا دقيق، هنا صاروخ. Du café. Du café. Fourmi. Fourmi. Je répète, farine, fusée, du café, fourmi. Le son qui se répète, c'est F. Le son F. Le son qui se répète, le son F. Encadre les mots où tu vois la lettre F. غنديرو إطار على le mot اللي كنشوفو فيه la lettre F. Un sifflet. Un sifflet. صفارة. Un sifflet. Elle. Elle. Une fusée. Une fusée. صاروخ. الصورة ديال الصاروخ هي هناها. Une fusée. Un film. Un film. Un tapis. Un tapis. Une fée. Une fée. Fée ساحرة. Une fée ساحرة. Un défilé. Un défilé. الموكب. Souligne la lettre F chaque fois que tu la vois. كنسطرو على lettre F فين ما نشوفها. Une affiche. Une affiche. F. F. De la farine. F. دقيق. Fatima. F. Un fil. خيط. Facile. Facile, سهل. Un four. Un four. Une affiche, de la farine, Fatima, un fil, facile, un four. Entoure la syllabe où tu vois la lettre F. كندور على la syllabe المقطع الصوتي فين كنشوف la lettre F. Café. Fait. Café. Farine. Fa. Farine. Fusée. Fusée. Fu. Café. Fait. Farine. Fa. Fusée. Fu. Frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. كنقرا وكنقطع لي سيلاب وكنحدد المقطع الصوتي اللي كيتكرر معايا في كل كلمه اللي كتعبر على هاد الصور. فاز. فاز. cheval. cheval. Olive. Olive. Vache. Je répète. Vase.
cheval, olive, vache. مزهرية، حصان، زيتونة، بقرة. vase, cheval, olive, vache. Le son qui se répète, c'est le son V, V. Le son V. Encadre les mots où tu vois la lettre V. كنديرو إطار. دابا صافي عقلوا على هاد الكلمة، هاد الكلمات كنستعملوهم كل درس خصكم صافي تبقاو تعقلوا عليهم. encadre les mots où tu vois la lettre V. كنحط إطار على الكلمة اللي غنشوف فيها la lettre V. Une voiture. كاينة la lettre V. Une fourmi. Une fourmi. كايناش la lettre V fourmi. Un vélo. دراجة هوائية. Un vélo. lettre V. Un navire. Un navire. Un radis. كاينش la lettre V في un radis. Une vache. Une vache. Souligne la lettre V chaque fois que tu la vois. souligne أضع سطر تحت la lettre V كل ما شفتها في شي كلمة من هاد الكلمات. Une vache. V. Une avenue. Une avenue. شارع. V. Un lavabo. Mercel. V. Une ville. مدينة. V. Une vue. نظرة. النظرة. Une vue. نظرة. Une vache. Une avenue. Un lavabo. Une ville. Une vue. Entoure la syllabe où tu vois la lettre V. ندورو على السيلاب فين غنشوفو la lettre V. المقطع الصوتي. vélo. V. avenue. V. cheval. val. vélo. venue. cheval. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة.